Buonasera. Questa sera vi voglio leggere un'altra bellissima poesia di Tolo Da Re. Questa poesia si chiama Avesa. Ma dove sito andà a finir? Avesa dei giorni ciari, Avesa dei lavandari, Avesa capitale dei musi, Avesa dei mile crusi, Avesa da le cave de piera, Avesa sincera. Che el Signor te pardona, ma ancò te si solo Verona. Piccola poesia, bellissima, ma che descrive esattamente, appunto, la piccola frazione che sta a nord-est di Verona, a nord-ovest di Verona, scusatemi, è molto significativa. Ecco, Avesa si trova appunto quasi sulle colline veronesi. Spero che vi sia piaciuta e adesso la metto anche per iscritto, così almeno qualcuno riesce, se non proprio a leggerla, se non proprio a sentirla, almeno a leggerla. Questa poesia, perché non tutti, da quello che ho capito, riescono a vedere i miei video.